Hari ini atau bulan ini adalah bulan yang penuh dengan barakah, bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga perkara yang terkait dengan bulan Rabiul Awal. Yang pertama adalah kelahiran Nabi. Yang kedua, kerasulan Nabi, yakni Nabi diangkat menjadi Rasul di bulan Rabiul Awal. Yang ketiga adalah kewafatan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin ada yang bertanya, kenapa kita merayakan kelahiran Rasulullah di bulan Rabiul Awal sementara kewafatannya juga di bulan Rabiul Awal? Menjawab soalan ini uh, daripada beberapa perkara. Yang pertama adalah kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak sama dengan kelahiran mana-mana manusia. Setiap insan dilahirkan di atas muka bumi ini terdedah kepada perbuatan yang baik atau sebaliknya. Dan untuk mengetahui orang itu baik atau tidak, itu bila diukur sampai ke penghujungnya, ya, penghujung daripada usianya. Bila sudah meninggal dunia dan sejarahnya selama hidup adalah baik, maka orang itu adalah orang yang baik selama hidup. Akan tetapi baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan baiknya beliau. Bermula daripada awal kelahirannya dijamin sampai kewafatannya, sehingga untuk menceritakan kebaikan Rasulullah dan kebaikan selain Rasulullah itu berbeza. Bila ingin menceritakan kebaikan seorang, biografi seseorang, nak menulis tentang sejarah seseorang, itu biasanya dilihat dibuat setelah wafatnya orang itu. Karena penghujung daripada usia itu yang menentukan orang itu baik atau tidak bila sudah meninggal dunia. Uh, karena boleh jadi orang di awalnya baik, penghujungnya tidak baik. Tapi kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kelahirannya sampai kewafatannya dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada perkara yang tidak baik pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua adalah mengingati bahwasanya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri yang mengingatkan kepada kita tentang kelahirannya dan bukan kewafatannya. Yakni ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia pada hari Isnin, Nabi juga lahir pada hari Isnin. Tetapi baginda Rasulullah ketika ditanya tentang hari Isnin, Nabi menyebutkan tentang dua. Katanya, ya Rasulullah, ma taqul fi shaumi yaumil Itsnin? Wahai Rasulullah, apa pendapat engkau, apa hukum orang berpuasa pada hari Itsnin? Katanya, dzakal yaumul ladzi wulidtu fihi wa unzila ilayya. Hari Isnin, hari aku dilahirkan dan hari aku diangkat menjadi nabi, atau hari aku menerima wahyu pertama, yaitu menerima wahyu di Gua Hira. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itulah kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi memberikan sabab pada hari Isnin adalah dengan kelahiran dan kerasulan. Walaupun meninggalnya pun juga pada hari Isnin juga, tapi tidak disebutkan kewafatannya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, walaupun baginda Rasulullah sudah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala akan kewafatannya, akan tetapi disebutkan tentang kelahiran dan juga kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga adalah mengingat bahwasanya kewafatan Rasulullah itu adalah suatu musibah yang paling besar bagi umat ini. Ya, sehingga kewafatannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan keadaan umat itu dengan kehilangan nabinya. Betul, risalahnya ada, Qur'annya ada,
hadisnya dijaga dan dipelihara. Tetapi keberadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam Al-Quran, wa makan Allah yu'adzibuhum wa anta fihim. Allah tidak akan menurunkan adab selagi engkau masih ada di tengah-tengah mereka. Yakni menggambarkan keberadaan Rasulullah menjadi penghalang turunnya bala dan musibah serta azab dari Allah. Dan itu berbeza kalau zaman dengan tiadanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga digambarkan oleh Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu ketika hari wafatnya Rasulullah mengatakan tidak pernah kota Madinah ini dilihat gelap melebihi daripada gelapnya kota Madinah pada saat wafatnya Rasulullah, menggambarkan betapa sedihnya, betapa itu musibah yang paling besar menimpa kepada umat Islam adalah wafatnya Rasulullah. Dengan demikian, kita tidak diperintahkan dalam syariat mengingati musibah yang menimpa atau mengingati kesedihan daripada orang-orang yang kita sayangi yang sudah meninggal dunia. Kita diperintahkan untuk bersedih kalau berpisah dengan orang yang disayang selama 3 hari. Selepasnya adalah untuk kita beraktivitas seperti biasa, untuk tidak mengingati kesedihan yang berlaku kepada dia. Bukan bermakna tidak boleh mengingati ihsannya, kebaikannya selama hidupnya. Itu mesti diingati. Rasulullah mengingati ihsan Siti Khadijah setiap saat, tak pernah lenyap pun daripada ingatan Rasulullah, sehingga menyembelih kambing, memotong daging kambing diberikan kepada sahabat-sahabat Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Di hadapan istrinya banyak kali disebut nama Siti Khadijah karena ingatan Nabi selalu kepada Siti Khadijah. yakni tidak pernah hilang Siti Khadijah daripada ingatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena ihsan yang dikorbankan oleh Siti Khadijah. Tetapi bersedih dengan orang sudah berpisah, dengan orang disayang, berpisah dengan orang disayang adalah tidak lebih daripada 3 hari, dan kita tidak digalakkan untuk mengingati kesedihan. Yang diingati adalah kebaikan orang-orang sudah meninggal dunia. Udhkuru mahasina mautakum. Ingatilah orang-orang yang meninggal daripada kalangan kamu akan kebaikan-kebaikan mereka. Wakufu an masyawihim. Jangan kamu cerita keburukan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Demikian dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Jadi pada hadis tadi Nabi menyebutkan hari Isnin aku dilahirkan dan hari Isnin aku diangkat menjadi Nabi. Demikian daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam memperingati kelahiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukanlah satu hal yang baru untuk kita meraihkan kelahiran Rasulullah. Yang inti adalah pada kelahiran Rasulullah adalah mencari hikmah daripada kelahiran itu, dan apa yang Nabi kehendaki kepada kita sebagai umatnya dalam mengingati kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, baik itu daripada beberapa ayat Al-Quranul Karim dan juga daripada hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang coba dalam beberapa saat ini untuk mengupas beberapa hal yang terkait dengan hadis dan juga ayat mengenai kelahiran para anbiya termasuk baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala ada menceritakan tentang kelahiran para nabi sebelum Rasulullah. Kelahiran Siti Maryam juga diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quranul Karim dalam surat Ali Imran. Macam mana Siti Maryam itu dilahirkan daripada seorang ibu yang bernazar, yang akhirnya si ibu itu melahirkan anak perempuan, walaupun si ibu itu menghendaki anak laki-laki, maka diberi namalah anak perempuan itu dengan nama Maryam. Ini kisah, saya sebut secara singkat saja, disebut kisah kelahiran Siti Maryam dalam surat Ali Imran. Dalam surat Maryam Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang kisah kelahiran Nabi Isa alaihissalam dan juga Nabi Yahya alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang kelahiran Nabi Yahya. Katanya wassalamun alayya wassalamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya, dan ucapan selamat untuknya, untuk si Nabi Yahya, di hari ia dilahirkan, di hari ia diwafatkan, dan di hari ia dibangkitkan. Yani pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mendahului dengan ucapan selamat
ungkapan sebagai kegembiraan dengan kelahiran Nabi Yahya disebabkan oleh karena kelahirannya bukan karena dia seorang bernama Yahya, tetapi keajaiban yang ada padanya, teladan yang ada padanya, pengorbanan yang ada padanya, perjuangan yang ada padanya, sehingga diucapkan tahniah atau selamat oleh Allah pada kelahirannya merujuk wa Nabi Abdullah salatu wassalam, sehingga diucapkan selamat seperti yang ayat yang dibacakan sebentar tadi. Jadi ketika Nabi Yahya bertemu dengan Nabi Isa alaihissalam, mereka hidup satu zaman dan mereka ada hubungan kerabat. Maka kata Nabi Isa mengatakan kepada Nabi Yahya, kamu lebih baik daripada aku. Kata Nabi Yahya mengatakan, kamu yang lebih baik daripada aku. Daripada kedudukan kenabian, Nabi Isa adalah lebih mulia daripada Nabi Yahya. Disebabkan Nabi Isa adalah Nabi, Rasul, dan Ulul Azmi. Sementara Nabi Yahya adalah Nabi dan Rasul, tapi bukan termasuk Ulul Azmi. Maka Nabi Isa termasuk Ulul Azmi adalah 5 Nabi terbaik daripada seluruh para anbiya. Salah satunya adalah Nabi Isa, walaupun yang paling mulia daripada 5 orang ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Namun pada ketika itu Nabi Isa mengatakan kepada Nabi Yahya, kamu lebih baik daripada aku. Kata Nabi Yahya, kenapa? Disebabkan Allah menyebutkan dalam Quran, Allah menyebutkan dalam wahyunya, kalau Nabi Yahya ketika dilahirkan Allah yang mengucapkan selamat. Tapi Nabi Isa ketika dilahirkan, Nabi Isa sendiri yang mengucapkan selamat. Beza orang diucapkan selamat oleh Allah dengan mengucapkan selamat untuk dirinya sendiri. Sehingga perbualan antara Nabi Isa dengan Nabi Yahya untuk menisbahkan siapa yang lebih mulia daripada mereka, yang menjadi kayu ukurnya adalah kelahiran Nabi Yahya alaihi wa ala Nabi Abdullah sallallahu alaihi wasallam yang dilihat lebih baik daripada Nabi Isa alaihi salam. Di sini kita melihat kelahiran mereka bukan hanya sekedar kelahiran biasa, tetapi ia dibahas sehingga dijadikan afdaliyah, lebih mulianya satu daripada yang lain dengan diukur dengan kelahiran, karena kelahirannya selama hidup yang bermula daripada kelahiran itu sentiasa membawa kebaikan kepada umat. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat beberapa ayat yang menceritakan tentang kelahirannya dan juga beberapa hadis yang menceritakan tentang kelahirannya juga. Adapun ayat yang bercerita tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat Wadduha, Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa. Alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah didapati engkau wahai Rasulullah Muhammad dalam keadaan yatim, lalu engkau dijaga dan dipelihara oleh Allah Ta'ala? Yani bila Nabi itu yatim, bermula Nabi itu lahir, orang itu dikatakan yatim bukan ketika dalam kandungan. Dalam kandungan belum tentu apa akan berlaku kepadanya, tapi sudah lahir barulah dikatakan yatim. Nabi itu ketika lahir bukan tentang kelahiran Nabi atau yatimnya Nabi itu bermula dengan kelahirannya. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa taqallubaka fis sajidin." Perpindahanmu wahai Rasulullah Muhammad daripada sulbi laki-laki kepada rahim perempuan, daripada orang-orang yang sujud kepada Allah, yang maksudnya beriman kepada Allah. Maha suci Allah untuk meletakkan benih Rasulullah SAW di sulbi laki-laki yang musyrik ataupun di rahim perempuan yang musyrikah. Tidak mungkin itu terjadi. Bagaimana seorang insan yang menjadi makhluk yang amat luar biasa di langit dan di bumi, bahkan di alam semesta ini, lalu lahir daripada benihnya orang-orang tidak beriman kepada Allah, sementara dia akan diangkat menjadi nabi terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala, lahir daripada seorang yang musyrik, itu tidak mungkin dan mustahil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada dalam sulbi atau rahim orang-orang tidak beriman. Oleh sebab itu dikatakan wa taqallubaka fis sajidin, perpindahanmu wahai Rasulullah Muhammad daripada sulbi kepada rahim orang-orang yang sujud. Oleh sebab itu hal ini dijelaskan oleh Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib ketika memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam.
Katanya dalam bait syair yang panjang, dalam Sunan Al-Imam Tabarani dan juga Al-Imam Al-Mustadrak Al-Hakim ada menyebutkan baginda Rasulullah, min qabliha an tibta fi dhilal wa fi mustawda'in haitsu yukhsaful warafu. Dahulu engkau Rasulullah Muhammad berada dalam Lauhul Mahfuz sebelum diturunkan ke bumi ini. Tsumma habbatal bilada la basharun anta wala mudghatun wala alagu. Kemudian daripada Lauhul Mahfuz engkau diturunkan ke bumi ini, tapi bukan dalam bentuk manusia, bukan dalam bentuk seketul daging, bukan dalam bentuk apa-apa, bal nutfatun, tapi engkau dahulu masih dalam bentuk air mani yang masih ada dalam sulbi Nabi Nuh ketika menaiki Bahtera. Kata Abbas mengatakan, ketika Nabi Nuh berada dalam Bahtera, engkau berada dalam sulbi Nabi Nuh. Kalau min sulbin ila rahimin, engkau dipindah daripada sulbi kepada rahim, sulbi orang yang baik kepada rahim perempuan yang baik, sampailah dihimpun itu semua pada ayah dan ibu kamu, yakni Sayyidina Abdullah dan juga Siti Aminah. Wa anta lamma wulidta asyraqatil ardu wa da'at binurikal ufugu, dan ketika engkau dilahirkan, ufuk ini menjadi bersinar dengan kelahiran engkau, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abbas ketika menyebutkan tentang perpindahan Nabi daripada sulbi kepada rahim, itu dilakukan oleh Abbas di hadapan Rasulullah. Dibaca syair itu di hadapan Rasulullah, dan Nabi justru mengiyakan dan membenarkan serta mengatakan dan mendoakan kepada Abbas, la yahdudillahu faka, semoga Allah menjaga mulut kamu karena memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga pada saat Abbas tiba ajalnya, tak satu pun daripada gigi Sayyidina Abbas yang gugur karena berkat doa Nabi yang mendoakan semoga menjaga mulutnya, karena mulutnya memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan demikian, ini bahagian daripada beberapa ayat yang bercerita tentang umur atau tentang kelahiran Rasulullah SAW. Dan ayat yang ketiga adalah la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, demi umurmu wahai Rasulullah Muhammad, yakni bercerita Allah bersumpah demi umurnya Nabi. Bila umur Nabi bermula dengan kelahirannya, orang kalau meraihkan dia punya birthday, kan diukur bila dia lahir. La amruka, demi umurmu wahai Rasulullah Muhammad, demi umurnya bermula daripada kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa ayat yang bercerita tentang kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau sendiri yang bercerita tentang kelahirannya. Katanya, ana da'watu Abi Ibrahim wa bisyaratu akhi Isa wa inna ummi hina waladatni ra'at nuran. Aku adalah kabar gembira, aku adalah hasil daripada doa Nabi Ibrahim. Aku adalah kabar gembira Nabi Isa. Wa inna ummi hina wada'atni ra'at nuran adha'a lahu qusura busra fi ardi Syam. Dan ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. Nabi menyebutkan kelahirannya dengan 3. Yang pertama, saya hasil doa Nabi Ibrahim. Yang kedua, kabar gembira Nabi Isa. Yang ketiga, kabar gembira daripada ibunya yang melihat cahaya. Doa pertama daripada Nabi Ibrahim adalah merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah setelah Nabi Ibrahim sempurna membangun Ka'bah, mengatakan Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wahai Tuhanku, utuslah di tengah-tengah mereka seorang rasul bahagian daripada diri mereka. Yakni diri mereka maksudnya merujuk kepada orang-orang Arab di Mekah. Itulah doa Nabi Ibrahim ketika selesai membangun Ka'bah, yang doa itu dikabulkan setelah 3.000 tahun daripada wafatnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Lebih kurang antara jarak Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim lebih kurang dalam 3.000 tahun lebih kurang. Sehingga dikatakan bahwa doa itu dikabulkan oleh Allah walaupun yang berdoa sudah tiada. Nabi Ibrahim berdoa untuk di kota Mekah diutus seorang Nabi. Nabi Ibrahim sudah meninggal bertukar generasi demi generasi sampai Nabi Muhammad baru dilahirkan 3.000 tahun setelah
wafatnya Nabi Ibrahim. Dengan demikian kita mengambil pemahaman bahwa doa itu confirm dikabulkan bila dipenuhi syarat. Hanya datangnya kabul doa itu ada yang cepat, ada yang lambat. Ada kalanya kita tengok, ada kalanya di zaman kita itu diberi, ada kalanya setelah kita wafat diberi, mungkin bukan kepada kita, tapi diberikan kepada kezuriah kita. Oleh sebab yang demikian, berdoalah kepada Allah dan yakin kalau doa itu dikabulkan. Adapun datangnya doa yang dikabulkan cepat atau lambat, itu bukan hak dan otoriti kita untuk menentukan. Allah untuk memberi bila yang kita kehendaki, tapi Dia yang Maha Tahu bila pemberian itu sesuai untuk diberikan kepada kita. Seperti mana dalam doa Nabi Ibrahim tadi yang saya sebutkan. Yang kedua adalah bisyaratu akhi Isa. Saya adalah kabar gembira disampaikan oleh Nabi Isa. Nabi Isa berkata kepada kaumnya, wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ketika Nabi Isa berkata kepada kaumnya, sesungguhnya aku adalah Rasulullah kepada kamu, membenarkan kitab sebelum aku, yakni Taurat, dan juga Injil, dan aku memberikan kabar gembira kepada kamu dengan adanya Rasul setelah aku, namanya Ahmad. Yakni memberitahukan adanya seorang Nabi yang namanya Ahmad dalam kitab Injil, dan itu adalah Muhammad dalam Al-Quranul Karim. Dan beliau juga Ahmad, beliau adalah Hamid, beliau adalah Mustafa, beliau adalah Mujtaba, beliau adalah Mahmud, beliau adalah Al-Muqtafa, dan nama-nama yang dikumpulkan oleh Nabi SAW sendiri, yang mencecah jumlahnya ada lebih daripada berpuluh-puluh nama, bahkan ada menyatakan lebih daripada 99 nama. Falhasil dalam ayat tadi, pemberitahuan daripada Nabi Isa akan kelahiran baginda Rasul. Yang ketiga adalah dengan demikian kita memahami bahwa Nabi ini sudah menjadi harapan untuk diutus daripada zaman sebelum lahirnya pun juga. Di zaman Nabi Isa, zaman Nabi Musa, hatta zaman Nabi Ibrahim alaihissalam pun juga sudah mengharapkan untuk lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berjanji dan mengambil janji dan sumpah daripada para anbiya dan rasul, kalau mereka ketika berdakwah lalu kemudian diutus Rasulullah di tengah-tengah mereka, mereka karena ikut kepada Rasulullah Nabi Muhammad SAW, syariatnya, dan bukan mengikut syariat mereka, tapi ikut syariatnya Rasulullah SAW, karena seluruh para anbiya umpama muqaddimah yang akan disempurnakan oleh Rasulullah SAW. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasy syahidin. Ketika Allah mengambil janji dan sumpah kepada seluruh para anbiya, termasuk Nabi Adam, termasuk Nabi Ibrahim, yang kedua-dua adalah ini datuknya Nabi Muhammad SAW. Diambil janji dan sumpah, katanya, kalau kamu kalau diutus di tengah-tengah kamu seorang Rasul yaitu Nabi Muhammad SAW, la tu'minun nabiy, kamu kena beriman kepada Nabi Muhammad, wala tansurunnah, kamu kena ikut dan tolong perjuangan Nabi Muhammad SAW. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, adakah kamu mengambil janji dan sumpah aku? Mereka mengatakan qalu aqrarna, ya kami mengambil Allah untuk beriman dan meneruskan serta memperjuangkan bersama dan ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah mengatakan qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin, jadilah saksi, aku akan jadilah saksikanlah kalau aku menjadi saksi bersama kamu. Yani para anbiya menjadi saksi, para nabi itu beriman kepada Rasulullah kalau Nabi diutus di tengah-tengah mereka. Betapa mulianya Nabi ini sehingga menjadi kunci kepada seluruh para anbiya untuk ikut dengan baginda Rasulullah. Tapi yang amat istimewa Allah kasih kepada kita, yang kita ini bukan Nabi, kita ini bukan Rasul, kita ini
sekelompok makhluk yang dicipta oleh Allah dengan penuh tuah karena dicipta menjadi umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana seluruh para anbiya karena beriman kepada Rasulullah kalau diutus tengah-tengah mereka. Kita ini pilihannya Allah, kita ini hasil kehendaknya Allah, kita ini adalah hasil daripada iradahnya Allah untuk menjadikan kita sebagai umat Nabi yang menjadi impian kepada setiap umat dahulu untuk menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Kita mendapat anugerah ini bukan karena kita banyak ibadah, bukan karena kita ini banyak taat, bukan karena apa, tapi ini adalah mahdhul iradah, Allah berkehendak. Jadi kita karena bersyukur kepada Allah dengan syukur yang luar biasa karena menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang nabi-nabi sebelumnya mengatakan kepada Allah, ya Allah, jadikanlah aku umat Nabi Muhammad, kata Nabi Musa alaihissalam ketika melihat keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Katanya Allah, wahai Allah, aku dapati ada satu kaum, dia adalah yang berada di akhir-akhir, tapi mereka adalah masuk surga yang pertama. Coba jadikan mereka sebagai umat aku, kaum itu. Kata Nabi Musa. Kata Allah mengatakan itu umatnya Nabi Muhammad. Katanya, ya Allah, ada satu kaum itu, kalau dia beramal baik, engkau beri pahala 10 kali ganda. Kalau dia azam beramal, tapi tak dibuat amalnya, hanya niat saja, engkau beri pahala 1. Azam diberi pahala 1. Kalau dibuat, diberi pahala 10. Jadikan mereka umat aku, kata Nabi Musa. Kata Allah, itu umatnya Nabi Muhammad. Kemudian tanya balik, ya Allah, dan aku mendapati dalam Lauhil Mahfuz ini ada satu kaum. Kalau mereka berazam untuk berbuat kemaksiat, lalu perbuatan maksiat itu dilakukan juga, engkau catat sebagai satu dosa. Kalau tadi azam berbuat kebaikan dan dilakukan, diberi 10 pahala. Kalau azam berbuat dosa dan dilakukan, diberi 1 dosa. Katanya, daripada 10 dosa, diberi 1 dosa. Katanya, jadikan mereka umatku. Kata Allah Subhanahu wa taala, itu adalah umatnya Nabi Muhammad SAW. Disebutkan satu demi satu oleh Nabi Musa kebaikan-kebaikan umat yang Nabi Musa ketahui dalam Lauhil Mahfuz dan diminta oleh Nabi Musa, jadikan mereka umat aku, ya Allah. Kata Allah, itu adalah umatnya Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Musa, ya Allah, engkau mengatakan kepada Allah, ya Allah, engkau jadikan kebaikan-kebaikan semua tadi yang aku minta, engkau berikan kepada umatnya Nabi Muhammad. Baik, engkau jadikan aku sekali sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada Nabi Musa, ya Musa, inni istafaituka birisalati wa kalami fakhudh ma ataituka wa kum minasyakirin. Wahai Musa, aku dah lantik engkau menjadi nabi, menjadi rasul. Aku bercakap pun kepada engkau secara langsung. Syukurlah dengan apa yang aku beri kepada engkau. Demikian firman Allah kepada Nabi Musa. Yang menarik pada hadis ini adalah keinginan Nabi Musa untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita semua kaum muslimin dirahmati Allah, dipilih oleh Allah dengan kehendaknya Allah, dengan iradahnya Allah Subhanahu wa taala, untuk dijadikan oleh Allah sebagai umat Nabi Muhammad, yang ini dalam suatu nikmat yang amat luar biasa. Kalau kita menghayati tentang anugerah Allah Subhanahu wa taala ini, tak boleh, walaupun kita nak sujud di atas bara api pun tak cukup untuk mensyukuri nikmat dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian Nabi Isa yang memberikan kabar gembira. Katanya, wa inna ummi hina wa'adni, ibu saya ketika melahirkan saya, kata baginda Rasulullah, ra'at nuran, melihat cahaya, adha'a bihin qusura Busra fi ardi Syam, menerangi istana Busra di negeri Asyam. Kaum muslimat dirahmati Allah, Busra itu nama seorang raja Kristen, punya istana di negeri Asyam, yakni Asyam ini daerah Damaskus atau Damsyik dan sekitarnya. Katanya, aku melihat cahaya itu menerangi istana Busra. Siti Aminah itu ketika melahirkan berada di kota Mekah. Cahaya yang dilihat oleh Siti Aminah itu sampai menerangi istana Busra. Persoalannya adalah sejauh mana itu pandangan dan cahaya boleh sampai kepada istana Busra di negeri Asyam daripada Mekah, daripada rumahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yakni seterang apapun juga matahari saja kalau terang itu daripada Mekah, mana orang boleh nampak
rumah di belakang kota Mekah, gunung situ. Apatah lagi nak melihat istana di negeri Syam yang jaraknya ratusan kilometer, mungkin ribuan kilometer. Boleh nampak itu istananya dengan clear. Ibu Nabi Muhammad SAW boleh melihatnya. Dengan cara apa diperlihatkan oleh Allah, hanya Allah yang tahu, dan hanya ibu Nabi Muhammad yang tahu, yang menceritakan itu semua kepada baginda Rasulullah SAW. Kenapa yang ditunjukkan kepada ibu Nabi Muhammad istana Busra? yakni istananya seorang pemimpin Kristen pada waktu itu, untuk memberitahukan bahwasanya agama Nabi Muhammad akan sampai ke negeri itu yang dahulunya dipimpin oleh seorang pemimpin Kristen yang berada di istana, dan semua wilayahnya itu ditadbir olehnya daripada istana itu, maka cahaya itu tertuju kepada istana sebagai simbolik pertukaran yang akan memimpin wilayah itu adalah daripada kaum muslimin. Benarlah apa yang terjadi setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyam menjadi negara yang dihuni oleh orang Islam, termasuk Palestina, yang kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan dan kejayaan kepada saudara-saudara kita di Palestina, dan juga kekuatan, kesabaran, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hancurkan orang-orang Yahudi yang zalim kepada kaum muslimin, ya khairan nasirin wa ya arhamar rahimin. Dengan demikian hikmah dapat kita memahami baik pada doanya Nabi Ibrahim, pada kabar gembiranya Nabi Isa, dan juga kepada keluar biasaan yang disaksikan oleh ibu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kalau kita sudah mengetahui tentang hadis-hadis tentang kelahiran Rasulullah SAW, dan ayat-ayat yang saya sebutkan sebentar tadi juga menyentuh tentang kelahiran, baik itu Nabi sebelum Rasulullah dan juga kelahiran Rasulullah SAW. Ada beberapa hal yang terkait dengan kelahiran Rasulullah dan sikap kita atas kelahiran Nabi Muhammad SAW. Yang pertama adalah baginda Rasulullah mengatakan dalam hadisnya yang saya baca sebentar tadi, ketika ditanya, ya Rasulullah, apa hukum orang berpuasa pada hari Isnin? Katanya, dzakal yaumul ladzi wulidtu fihi wa unzila ilayya. Itu hari aku dilahirkan dan itu hari aku diberi wahyu oleh Allah. Maksudnya diangkat menjadi nabi. So diletakkan beriringan oleh antara kelahirannya dan juga tentang kenabian dan juga kerasulannya, supaya kita memahami, tidak boleh terpisah memahami kelahiran Rasulullah dengan kenabian Rasulullah SAW. Supaya kita tidak hanya terfokus melihat keajaiban kelahiran Rasulullah tanpa kita fokus kepada risalah, agama, syariat yang dibawa oleh Rasulullah SAW, supaya kita beriringan di dalam mengagungkan Rasulullah pada kelahirannya dan mengagungkan syariatnya, agamanya, dan akhlaknya, petunjuknya yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, karena Nabi meletakkan beriringan antara kelahiran Rasulullah dan juga kerasulan Rasulullah SAW. Dengan demikian, di dalam hadis ini diajarkan bagaimana kita menyikapi kelahiran Rasulullah dan juga menyikapi akan agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, katanya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, dengan anugerah yang dikasih oleh Allah dan juga dengan rahmat daripada Allah, hendaklah kamu bergembira. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina amanu, orang-orang yang beriman itu bila diturunkan Al-Qur'an mereka bergembira, yakni mengekspresikan kegembiraan itu setelah memastikan motifnya, sebabnya bergembira. Jadi ayat ini mengajak kepada kita di saat kita bergembira dengan kelahiran Rasulullah SAW, kita belajar satu perkara yang penting di dalam mengekspresikan dengan gembira, dengan memastikan motif, dengan memastikan faktor kita gembira, sebab kita bergembira. Disebabkan oleh kerana gembira dan sedih ini, ianya adalah relatif. Dalam arti ada kalanya gembira itu menjadi satu ibadah,
Ada kalanya gembira itu menjadi satu maksiat. Sedih itu ada kalanya menjadi satu ibadah, ada kalanya juga menjadi maksiat. Padahal itu hanya ekspresi saja daripada hati ini. Ya, kita sebagai umat yang dibimbing oleh syariat, kita tidak boleh lepas daripada bimbingan syariat untuk mengukur segala-galanya, termasuk perasaan sedih dan gembira dengan syariat itu. Supaya yang menjadi ibadah bukan salat saja, bukan tutur kata sahaja, bukan pandangan mata sahaja. Sehingga yang menjadi ibadah bukan hanya sehingga yang menjadi maksiat bukan hanya perbuatan sahaja, bukan hanya kata-kata sahaja, bukan hanya pandangan sahaja, tapi perasaan itu boleh menjadi ibadah, boleh menjadi taat. Seperti mana orang berbuat maksiat dengan matanya, ada orang berbuat maksiat dengan berbuat taat dengan matanya, ada orang berbuat taat dengan telinganya, bermaksiat dengan telinganya pun juga ada. Eh, Bila ini perbuatan taat dan maksiat dilakukan oleh tubuh badan, di situ ada perbuatan taat dan maksiat melalui perasaan. Gembira boleh jadi taat, boleh jadi maksiat. Sedih boleh jadi taat, boleh jadi maksiat. Ayat yang saya bacakan tadi, Allah perintahkan kita bergembira setelah Allah menyebutkan motifnya. Supaya kita menjadikan kayu ukur pada gembira itu dengan memastikan motif. Coba kita kaji balik ayat ya. Qul bifadlillahi wa birahmatihi. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, dengan anugerahnya Allah pasti baik. Rahmatnya Allah pasti baik. Faliyafrahu, maka kamu gembira. Jadi perintah gembira ini diperintahkan oleh Allah setelah memastikan motifnya dulu betul. Baru gembira itu menjadi satu ibadah karena motif yang betul. Sebaliknya, kalau ada orang bergembira dengan motif yang tidak betul, gembiranya menjadi tidak betul. Gembiranya boleh menjadi maksiat. Di dalam Al-Quranul Karim Allah menyebutkan orang gembira tapi dia berdosa. Tapi dia dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Golongan orang-orang munafik ini, kalau Nabi menang dalam perang, mereka sedih. Kalau Nabi kalah dalam perang, mereka gembira. Dicela oleh Allah sedihnya orang munafik dan gembiranya orang munafik. Sedihnya orang munafik jika Nabi menang, maka dicela oleh Allah SWT. Gembiranya orang munafik kalau Nabi kalah dalam peperangan seperti perang Uhud. Orang munafik gembira, maka dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab dicela? Motifnya tercela, motifnya salah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan orang bersedih tapi dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tadi orang sedih dicela oleh Allah taala. Ada dalam Quran orang itu dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala ketika berada dalam keadaan sedih. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala 'alal ladzina إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون." Katanya, dan bukanlah orang-orang yang menggambarkan sahabat Nabi datang kepada Rasulullah. Mengatakan, ya Rasulullah, saya ini ingin berperang bersama dengan engkau. Tapi saya tak punya apa-apa. Bekalan makanan tak punya, kuda tak punya, pedang tak punya, persenjataan tak punya. Yang ada hanya tenaga sahaja. Bolehkah engkau, wahai Rasulullah, beri kepada saya bekalan-bekalan itu makanan, minuman, transport, mungkin atau persenjataan. Untuk saya boleh ikut bersama dengan engkau berperang sebagai mempersiapkan diri untuk berperang karena ada persiapan-persiapan tadi. Ketika itu Nabi tak punya apa-apa yang boleh diberi kepada mereka untuk mereka boleh join bersama dengan Rasulullah. Ketika Nabi mengatakan, "Qul la ajidu ma ahmilukum alaih," aku tak ada apa boleh tak ada apa nak bagi kepada engkau untuk boleh aku bawa kepada engkau. Tak ada apa boleh dibagi, maka mereka terpaksa balik. Tawallau wa ayunhum tafidu minad dam'i hazanan.
mereka kembali dalam keadaan menangis, sedih, tak join dengan Rasulullah SAW dalam berjihad. Sedihnya mereka itu karena terlepas peluang untuk bersama jihad dengan Rasulullah, sedihnya dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Motifnya baik, maka sedihnya pun juga karena motif yang baik, ia adalah dinilai sebagai satu kebaikan. Jadi, hikmah yang perlu kita belajar pada apa yang dijelaskan tadi adalah menjadikan kayu ukur itu dalam kita bergembira dan juga kita bersedih itu melihat kepada motif. Apa kita atas dasar apa kita bergembira, atas dasar apa kita bersedih. Bila gembiranya menempati kepada syarak, bila motifnya menempati syarak, gembiranya pun juga akan dinilai sebagai satu ibadah. Ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Katanya, Rasulullah, saya ini bernazar, kalau engkau balik daripada perang dalam keadaan selamat, saya akan pukul kompang di hadapan engkau. Kata baginda Rasulullah, Aufi binadrik. Awal nadarti, kau bernadar begitu? Katanya, ya. Kata Nabi, Aufi binadrik. Kalau begitu engkau tunaikan nadar kamu. Maka perempuan itu ambil kompang dan pukul kompang itu di hadapan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Nabi membenarkan. Jadi perempuan tadi bernadar untuk pukul kompang. Pukul kompang ini kan, kompang hanya alat musik saja, kan, untuk dipukul saja itu kan. Nah, dikaitkan dengan ibadah hanya pukul kompang saja. Tak ada kaitan langsung dengan itu, ekspresi gembira dengan memukul kompang. Cuma yang menjadi perhatian adalah Nabi melihat motifnya kepada perempuan itu. Motif itu perempuan nak pukul kompang tadi, kamu mengatakan kalau engkau balik perang selamat, hidup, tak ada apa-apa buruk berlaku kepada engkau, aku pukul kompang. Karena motifnya itu Nabi selamat, motifnya Nabi itu berjaya, motifnya Nabi kembali dengan tidak ada apa-apa perkara buruk berlaku kepada Rasulullah. Itu kan motifnya bagus, motifnya baik. Maka gembiranya dengan ekspresi memukul kompang diperintahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan demikian, jadikanlah dalam kita punya kehidupan ini adalah untuk bergembira ataupun bersedih, memastikan dengan motif supaya gembira kita menjadi gembira yang ibadah, dan juga sedihnya pun juga menjadi sedih yang beribadah. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan membawa misi selama 23 tahun. Dalam 23 tahun itu baginda Rasulullah menghadapi macam-macam tantangan dan cabaran dalam hidup baginda Rasulullah. Namun yang menarik pada sikap baginda Rasulullah SAW, dalam hidup ini hanya ada dua keadaan. Imma orang itu diuji dengan nikmat yang dia adalah bergembira, atau orang diuji dengan musibah yang dia pun akan bersedih juga. Di dalam dua keadaan ini yang saya jelaskan panjang lebar dalam bergembira dan bersedih dengan memastikan motif, cara mengekspresikan kegembiraan dan juga kesedihan menjadi kayu ukur atau kunci utama untuk seseorang itu hidup dalam keadaan steady atau seimbang. Bila dalam keadaan senang, gembira, atau dalam keadaan susah atau dia bersedih. Keadaan ini kita dapat melihat pada kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak terlepas daripada beliau gembira dan tidak terlepas daripada beliau bersedih juga bila bermasalah. Beliau ditinggalkan oleh istrinya, beliau ditinggalkan oleh anaknya. Dalam kehidupan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, musibah yang berat dilalui oleh beliau. Bahkan beliau bersabda, asyadun nasi bala'an al-anbiya tsummal amsal fal amsal. Orang yang paling berat menghadapi dugaan ini adalah para nabi dan orang-orang yang dekat kedudukannya dengan para nabi. Di dalam hal nikmat ini, baginda Rasulullah dalam hal nikmat keduniaan, baginda Rasulullah lebih menyikapi untuk tidak memberikan fokus kepada kenikmatan-kenikmatan keduniaan. Lebih beliau untuk hidup sederhana ke bawah, yakni lebih dekat kepada kemiskinan berbandingkan kepada kesederhanaan ke atas atau lebih kepada kekayaan.
ke satu hari beliau ketika masuk dalam rumahnya, lalu kemudian daripada safar. Kebiasaan Rasulullah bila masuk bila kembali daripada safar akan singgah ke rumah Siti Fatimah terlebih dahulu, kemudian barulah pergi ke mana rumah Nabi yang di mana giliran Nabi berada. Satu hari ketika beliau masuk ke rumah Siti Fatimah, tak sempat pun masuk. Dan keluar balik dalam keadaan wajahnya kurang suka dengan apa yang dilihat di rumah Siti Fatimah. Ketika itu Siti Fatimah merasa hairan. Kenapa daripada hadapan sahaja rumah itu sudah Nabi tak masuk dan dalam keadaan wajah itu tidak seperti kebiasaannya. Maka mulalah Siti Fatimah mencari tahu. Orang itu bila kata pepatah mengatakan al-fahim yakfi bil isyarah. Orang paham tu cukup dengan isyarat saja, tak perlu untuk diberitahu. Kalau nampak muka tu lain sikit, tengok apa yang salah ni, ada tak kena ni. Tak apa tanya, awak kenapa marah? Kena paham sikit apa dia punya masalah sebelum itu. Mungkin masalah daripada dalam atau mungkin masalah daripada luar. Falhasil, Sayyidah Fatimah Zahra ketika melihat Nabi tak masuk, dia pun cari tahu apa masalah yang ada pada rumahku ini sehingga Nabi tidak masuk dalam rumah. Didapati kalau Siti Fatimah ketika itu menggantikan tirai rumahnya itu dengan tirai yang agak cantik dan juga mungkin agak mahal. Entah itu didapat daripada pemberian daripada orang atau macam mana, Allahu alam. Kemudian didapati putranya Hasan dan Hussein dipakaikan macam perhiasan pada tangannya, masih kecil mereka berdua. Maka Siti Fatimah menyadari mungkin karena inilah Rasulullah tidak masuk ke rumahnya. Maka diturunkan itu tirai, diambil itu perhiasan daripada anak-anaknya dalam keadaan menangis. Anak-anaknya ketika budak kecil suka bermain, suka diambil oleh Siti Fatimah, dijual. Kemudian ketika dijual, disedekahkan hartanya kepada fakir miskin. Kemudian diberitahukan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka gembiralah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan perbuatan Siti Fatimah. Dan ketika melihat Hasan dan Hussein yang sedih karena apa yang menjadi perhiasan kepada dia diambil dan dijual, maka Nabi mengatakan, bawa kemari anakku itu. Dibawa kedua-duanya kepada baginda Rasulullah dan dipeluk oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ditenangkan oleh baginda Rasulullah. Persoalannya adalah apa yang menyebabkan Nabi tidak senang untuk melihat apa-apa kemewahan dan keindahan di rumah Siti Fatimah. Bukan tak boleh orang berhias, boleh menghias rumahnya. Bukan tak boleh orang itu membelikan barangan-barangan untuk anak-anaknya. Akan tetapi Nabi ingin mendidik kepada ahli keluarganya di saat kaum muslimin masyarakat waktu itu, dan tugas Nabi yang mengajak kepada orang untuk untuk lebih mengedepankan apa yang disediakan oleh Allah di akhirat, lebih mengedepankan zuhud, lebih menjaga perasaan orang-orang fakir miskin. Maka dijaga perasaan mereka dengan tidak bermewah-mewah di hadapan orang fakir miskin yang kalau melihat cucu Rasulullah mungkin ada perhiasan yang dipakainya, orang bermain di luar, nanti orang tua, anak-anak orang lain itu orang tua kepada anak-anak yang bermain melihat cucu Nabi memakai perhiasan yang mungkin tak boleh dimiliki oleh orang lain, atau orang lain tak mampu nak membelinya. Mungkin ada perasaan mungkin perasaan sedih karena tak boleh membelikan untuk anaknya seperti mana daripada keluarga Rasulullah SAW. Maka perasaan itu dijaga oleh Nabi SAW. Maka Nabi tidak benarkan kepada keluarganya untuk berbuat sesuatu, walaupun itu sekali lagi hukumnya adalah harus, boleh-boleh saja. Tapi risalah yang disampaikan Rasulullah menjaga perasaan orang pada kita punya penampilan, untuk kita tidak menyebabkan orang lain bersedih dengan kita punya gembira. Jangan sampai kegembiraan kita menyebabkan kesedihan kepada orang lain. Demikian tarbiyah yang begitu tinggi diberikan oleh Rasulullah SAW kepada ahli keluarganya, yang menyampaikan message pada setiap keadaan yang dilalui oleh baginda Rasulullah. Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha wa alaihi salam ketika datang ke rumah Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah,
saya difahamkan oleh Ali, yakni suaminya, kalau engkau mendapatkan harta rampasan perang, bolehkah engkau beri kepada aku 5 ekor kambing untuk aku boleh makan dan apanya mah untuk keperluan keluarga. Kata Siti Fatimah meminta ke Rasulullah kambing. Maka Rasulullah mengatakan, ya Fatimah, kalau kamu mau, aku beri 5 ekor kambing. Tapi kalau kamu mau yang lain, aku beri kepada engkau 5 kalimat. Yang dengannya engkau akan dapat lebih baik daripada 5 ekor kambing. Maka kata Siti Fatimah, aku pilih 5 kalimat. La ilaha illallah. Kata Siti Fatimah, aku pilih 5 kalimat. Katanya, bacalah oleh kamu, ya awal al-awwalin, wa ya akhir al-akhirin, wa ya dhal quwwatil matin, wa ya rahim al-masakin, ya arhamar rahimin. Ya awal al-awwalin, wa ya akhir al-akhirin, wa ya dhal quwwatil matin, wa ya rahim al-masakin, ya arhamar rahimin. Maka diambil ini kalimat, dibawa ke rumahnya. Katanya, ya Ali, ji'na min ajlid dunya, wa raja'na bil akhirah. Ali, kita datang tadi cari dunia, Nabi kasih akhirat. Kata Sayyidina Ali, wa ni'ma bil akhirah. Ya, kita justru utamakan akhirat, dikongsilah ilmu itu oleh Siti Fatimah kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Tak boleh ke Nabi bagi dua-dua sekali? Bagi 5 ekor kambing, bagi 5 kalimat dapat dua-dua. Boleh saja, mau bagi 50 ekor kambing, boleh saja. Tahu tidak, Nabi itu ketika beliau mendapatkan harta rampasan perang dalam peperangan Hunain, ada kambing yang dimiliki oleh Nabi itu yang banyaknya di antara 2 gunung, ya. Ini di Mekah itu ada macam, kalau ada 2 gunung, antara 2 gunung ini tanah yang datar, sebanyak itu adalah kambing miliknya Rasulullah SAW daripada hasil rampasan perang. Maka datang seorang badui kepada Rasulullah, ya ini dia baru mu'allaf. Karena ya Rasulullah, berikan kepada aku kambing. Kata Nabi, kau nampak kambing itu di antara 2 gunung itu? Kau ambil semua. Bukan 1 kilo dibagi. Itu badui, kata badui itu makan, biar betul ya dengan bahasa sekarang lah, betul kok aku ambil semua itu dah. Itu badui pergi untuk mengambil kambing semua itu, sampai toleh ke belakang, takut ada orang yang kejar kepada dia, kan ambil semua. Dibawa itu kambing semua oleh badui itu sampai ke kampungnya dan memberitahukan kepada penduduk kampung itu, aku datang daripada orang yang tak takut miskin. Ya, ini merujuk kepada Rasulullah SAW. Satu kampung akhirnya beriman kepada Rasulullah SAW. Itu pemberian sebanyak itu diberikan kepada seorang yang baru mu'allaf. Takkan kepada keluarganya tak nak bagi. Intinya bukan ingin memanjakan kepada keluarga daripada harta benda untuk diberi. Tapi pendidikan, tarbiyah, adab, thigah yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengedepankan apa yang ada di akhirat berbandingkan kepada apa yang ada di dunia. Demikian Rasulullah SAW mengukur kegembiraannya dan kesedihannya kepada dirinya, dan juga tidak mahu beliau gembira dengan kesedihan orang, dan juga tidak pun mahu bersedih pada kegembiraan orang lain. Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita hayati daripada kehidupan Rasulullah SAW ini untuk mengambil hikmah bagaimana kita bahagia dengan kita membahagiakan orang lain juga, dan bagaimana kita berkongsi kesedihan bila orang lain merasa bersedih, maka hidup kita akan menjadi hidup yang kalau bahagia, bahagianya ibadah, dan kalau bersedih, sedihnya pun juga ibadah. Apa kekurangan yang ada pada seseorang yang tetap akan mendapatkan pahala baik dalam keadaan bahagia atau dalam keadaan bersedih, bahkan tak ada kesedihan. Kalau orang diberi pahala pada kesedihannya, mana akan wujud kesedihan? Kalau orang diberikan kenikmatan, akan nikmat pahala melalui kesedihan, karena kesedihan bila mendapati kepada syarak, ia adalah merupakan satu ibadah, dan pada ibadah pasti ada ketenangan dan kebahagiaan. Kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan majelis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala sentiasa bimbing dalam hati dan jiwa ini untuk mencintai Rasulullah, menghayati kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sehingga menjadi teras dalam kehidupan kita
akan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma hdina li ahsanil a'mal wal akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif 'anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu 'anna sayyi'aha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati dan jiwa kita ini kerinduan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah tempatkan kita dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dapat memasuki telaga baginda Rasulullah dan minum dari tangan beliau yang mulia, dan dianugerahkan oleh Allah untuk melihat beliau di dunia sebelum meninggal dunia dan di barzakh setelah di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ditempatkan di surga dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kita akan baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. صلى وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا في السرائر قد دعا لمديه صفوة ربنا وحدانا، وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا، أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا، واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا، أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا، واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا، والمحسنين من أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين وسعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا، ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا، وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا، واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا، يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر وارحم من تقدم من آبائنا وأمهاتنا يا أرحم الراحمين، خصوصا صاحب المكان أبو الحسن، اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعاف عنه، نور قبره وسع قبره، وأبلغ منا تحية وسلاما، وما كرمتنا بثواب من هذا المجلس أبلغ إليه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كل عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كل عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم، ارزقنا حسن الخاتمة بعد عمر طويل حال جميل وثبت تمكين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تقبل الله منكم.